On suur rõõm, kui ilma valgust nägev vastsündine on terve ning suuremat meditsiinilist sekkumist ei vaja. Ent on juhtumeid, näiteks enneaegsete puhul, mil beebi hingamise toimuma hakkamist on tarvis toetada. Tänu annetajatele on nüüd Pelgu linna sünnitusmaja tohtritel võimalik küllaltki ebameeldivalt protseduuri laryngoskoopiat beebile valutumalt läbi viia. Seda on vaja teha kõige sagedamini enneaegsetele lastele, kellel kopsus puudub selline aine nagu surfaktant või on seda seal vähe. Ja see tekitab neil hingamisprobleeme varases vastsündinu perioodis ja selleks, et neid aidata, peame me seda surfaktanti neile sinna kunstlikult juurde viima. Seda ei saa teha kuidagi veeni kaudu, see tuleb viia otse kopsu. Seni viidi protseduuri läbi laryngoskoopi abil, millega arstil oli raske pisitillukese imiku häälepaelu leida. Lisaks oli protseduur nii beebile kui ka arstile väga vaevaline. Nii soovitigi soetada seade, millel on kaamera. Vaadake, kui ilus pilt avaneb siit ekraani pealt. Kui ilusti tulevad nähtavale siit need valged pisikesed asjad on häälepaelad. See avardab meie nägemise ruumi ja nüüd, kui mul on vaja see peenikene toru siit kõrvalt sisse panna, siis ma ei pea mitte siia suhu siin võimlema ja piiluma, ma saan vaadata siia ekraani peale. Ja tegelikult see protseduur on kindlasti palju kiirem ja efektiivsem. Ja ebaõnnestumist on kindlasti vähem ja lapsel on ka kindlasti oluliselt vähem valus, kui me seda teeme. Meditsiinitehnika on väga kallis ning tihtipeale on selle soetamine oma vahenditest haiglatele üle jõu. Seekord tuli sünnitusmajade fondi kaudu appi Citicon ehk Kristiine ja Rokalmaare kaubanduskeskuste ostlejad. Meil oli väga konkreetne selline arusaadav sõnum klientidele, et ostate kinkekaardi ja 5% sellest summast siis läheb automaatselt annetuseks. Me soovime olla selline kogukonna keskus, ehk et aidatigi nagu meie ümber olevat kogukonda. Ja loomulikult see laste teema on südamelähedane ja sellepärast sai ka selline otsus tehtud. Kampaaniaga koguti ligi 20 000 eurot. Tänu annetajatele on juba kahe vastsündinu hingama aitamine sujunud Pelgulinna sünnitusmajas märksa meeldivamalt.